Hello everybody, this is Ali Abdullah speaking. Again, we will talk here about a cell wall synthesis inhibitors, antimicrobials or antibiotics. Firstly, this diagram represents the inhibitor of cell wall synthesis. والinhibitor of a cell wall synthesis بنقسمها أول حاجة لقسمين: Betalactam antibiotics و other antibiotics. البيتالاكتام antibiotics بنقسمها اللي هو Penicillins, Cephalosporins, Carbapenems, Monobactams. البنسلينز اللي هو زي البنسلين دي، بنسلين في، اوكساسيلين، كلوكساسيلين. والسيفالوسبورين بنقسمها لجنريشن: فيرست جنريشن، سكند جنريشن، ثيرد جنريشن، وعندنا الدارك فورس وفيفث جنريشنز. عندنا كاربينيمز زي الإيميبينيمز، عندنا مونوباكتام زي الازيترينيم. other antibiotics that inhibit the cell wall اللي هم زي الفانكومايسين والباسيتراسين، بالإضافة لجروب بتاع بيتالاكتاميز inhibitor زي inhibitor الإنزيم المسؤول من destruction of البيتالاكتام antibiotics زي الكلافيولينيك أسيد والسالباكتام. فالكلافيولينيك أسيد والأموكسيس لما نخطه في combination مع البنسلين أو مع السيفالوسبورين بيعمل inhibition للإنزيم اللي هو المسؤول من البريك داون بتاع البنسلين. عندنا زي اسم التجاري اللي هو الأموكلان، أو اللي هو الأموكلان بتكون من كلافيولينيك أسيد اللي هو تابع لبيتالاكتاميز انهبيتر، ومعه اللي هو أموكسيسيلين اللي هو تابع للبنسلين. دي الرينج بتاعت البيتالاكتام انتيبايوتيك. هنا ده الأكشن بتاع البيتالاكتاميز أو البنسلينيز إنزيم، بيحول البنسلين والسيفالوسبورين بيحولهم كلهم لإن أكتيف ميتابولايت، بالتالي ما حيكون عندهم أي إفكت على اللي هو البكتيريال سيل وول. طيب the lactamase enzyme break البيتا لاكتام ring، بالتالي الرينج becomes opened resulting in deactivating the molecules antibacterial properties. فدي المشكلة بتاعت البينيسيلينيز أو البيتا لاكتاميز enzymes. طيب Beta-lactam antibiotics generally interfere with the synthesis of a bacterial cell wall، بالتالي يؤدوا إلى damage of a cell wall. كلهم عبارة عن bactericidal. معروف إنه البيبتايدوجلايكان هو البوليمر consisting of sugar and amino acids. البيبتايدوجلايكان ده forms a mesh-like layer outside the plasma membrane of most البكتيريا forming اللي هو السيل وول. فده البيبتايدوجلايكان. طيب أول جروب من البيتالاكتام انتيبيوتكس اللي هو البنسلينز. The penicillins share feature of chemistry, mechanism of action, pharmacology and immunologic characteristic with cephalosporins, monobactams, carbapenems and beta-lactamase inhibitors. All are beta-lactam compound, though named because of their four-member lactam ring. Most widely effective antibiotic penicillin, less toxic drugs known, but increased resistance has limited their use. فدي البنفيت of البنسلينز. طيب الميكانيزم اوف اكشن بالنسبة للبنسلين interfere with the transpeptidation or cross linkage, the last step of a bacterial synthesis, resulting to osmotically less stable membrane. فهي بتخش في آخر خطوة من اللي هو البكتيريال سينثيسيس، اللي هو الخطوة بتاعة تكوين جدار الخلية اللي هو ترانسبيبتيديشن، اللي هو بتكون فيها البيبتايدوجلايكان اللي شفناه قبل شوية. فبالتالي لما نعمل انهبيشن للخطوة دي بتأدي لأنه يحصل osmotically less stable membrane، فبالتالي cell lysis can occur. Thus penicillins are bactericidal، زي kill البكتيريا. عندنا نوعين من اللي هو الدراجز اللي بتعمل اللي هو افكت البكتيريسايدل زي كيل البكتيريا، وبكتيريوستاتيك اتنيويت او تضعف لنا البكتيريا. فالبنسلين بكتيريسايدل. طيب الميكانيزم اوف اكشن زي ما شفنا قبل شويه، انه اول حاجه الخطوه البنسلين بايندينج بروتينز. These do not only prevent a cell wall synthesis but also lead to morphologic changes or lysis of susceptible bacteria. فالبايندينج بتاع البنسلينز ليه اللي هو البنسلين بايندينج بروتين بيؤدي لانه يمنع السيل وول سينثيسيس، بالاضافه لانه ممكن يحصل بعض المورفولوجيكال changes or lysis of susceptible bacteria.
The second mechanism of action إنه بيحصل inhibition of transpeptidase hinder the formation of cross links essential for the cell wall integrity. فلما نعمل inhibition للترانسبeptidase ده بيؤدي ليه اللي هو formation of cross links. The third step of third mechanism of action, production of autolysins in the presence of penicillins. The degradative action of the autolysins proceed in the absence of a cell wall synthesis. يعني أول ما تنتهي عملية السيل وول synthesis بعدك بيحصل لايسنس اللي هو أو لايسنس للسيل وول. فدي الميكانيزم of action بالنسبة للبنسلينز. الدياجرام ده بيورينا اللي هو السيل وول بتكون من شنو بتاع البكتيريا. ده عبارة عن highly simplified diagram of the cell envelope of gram-negative bacteria. زي ما شايفين ال outer membrane هي عبارة عن lipid layer فيها حتات اسمها porins اللي هو البورينز دي عبارة عن channels providing hydrophilic access to cytoplasmic membrane، يعني تخلي بعد ذاك المواد تخش داخل الممبرين. بالإضافة لتحتها في البيبتايدوجلايكان لاير. الاثنين ديل اللي هو السيل ممبرين والبيبتايدوجلايكان ديل الاثنين بيكونوا لنا السيل وول بتاع الجرام نيجاتيف بكتيريا. تحت اللي هو زي ما شايفين في السيتوبلازميك ممبرين فيه البنسلين بايندينج بروتينز، في عبارة عن بروتين ذات كروس لينك البيبتايدوجلايكانز. في بعد ذاك اللي هو بيتا لاكتاميز انزيم بيكون موجود around اللي هو البنسلين بايندينج بروتينز. طيب classification of penicillins. Penicillins بنقسمها number 1 ل natural penicillins classified as penicillin chrysogenum. They obtained from the fermentation of a mold. بالإضافة للأمبيسيلين هو عبارة عن semi-synthetic is a prescription penicillin type antibiotic used to treat many different types of infections caused by bacteria. بالإضافة لبنسلين جي أو البنسال بنسلين susceptible to inactivation by Betalactamase, not stable at acid, used intravenously أو intramuscularly. بالإضافة للنوع الرابع اللي هو بنسلين في أو بيسموه الفينوكسيميثايل بنسلين. The more acid stable than penicillin G and can be used orally. ده التايب 1 اللي هو natural penicillin. تايب 2 بنسميه anti staphylococcal penicillin. example لهم اللي هو الميثيسيلين انوكساسيلينز. ديل عبارة عن penicillinase resistant penicillins، يعني ديل ما بيتكسروا بالإنزيم اللي هو اسمه البينيسيلينيز. Their use is restricted to the treatment of infection caused by penicillinase producing staphylococci. النوع الثالث من البنسلين بنسميه extended spectrum penicillins. عندهم antibacterial spectrum against gram positive and gram negative bacteria. وإكزامبل لهم piperacillin and carpenicillins. هم عبارة عن group of semi-synthetic penicillin antibiotic. Because of their chemical structures have a wider spectrum of activity than a natural penicillins or than penicillinase resistant penicillins. Resistance to penicillins أو mechanism to resistance of penicillins. Number 1 beta-lactamase activity are a family. هي عبارة عن beta-lactamase enzyme or family of enzyme involved in a bacterial resistance to beta-lactam antibiotics. They act by breaking the beta-lactam ring that allow penicillin-like antibiotic to work. زي ما شفنا في الأول قلنا إنه بتحول اللي هو البنسلينز والسيفالوسبورين البيتا-لاكتاميز انزيم بحولها ل inactive compounds. Number 2 decrease the permeability to the drug. فالبكتيريا في بعض الأحيان بتقلل ال permeability to drug، بتقلل penetration of an antibiotic through the outer membrane، بالتالي prevent the drug from reaching البروتين binding penicillins. فدي الطريقة الثانية بتاعت الريزيستنس، إنه البكتيريا بتقلل دخول اللي هو الانتيبيوتيك أو البنسلين داخل السيلز. نمبر 3 بيحصل modification للتارجتس اللي هو penicillin binding protein. ونمبر 4 إنه البكتيريا تعمل انتيبيوتيك افلكس، يعني أول ما الانتيبيوتيك يخش تقوم تعمل له اللي هو تطلعه برا. فدي الفور ميكانيزم اللي بيحصل بيها اللي هو الريزيستنس.
طيب pharmacokinetic للبنسلينز كلهم absorption of oral administered drugs differ greatly from individual penicillins depending in part on their acid stability and protein binding. Gastrointestinal absorption of nafacillin is erratic, so it is not suitable for oral administration. فأكتر واحد هو ما بينفع oral اللي هو nafacillin. Dicloxacillin, ampicillin, and amoxicillin are acid stable and relatively well absorbed, producing serum concentration range of 4 to 8 microgram per milliliter after a 500 milligram oral dose. Absorption of most oral penicillins, amoxicillin being an exception, is impaired by food, and the drugs should be administered at least 1 to 2 hours before or after a meal. فبالتالي ما بنقدر نديها مع الفود ما عدا الأموكسيسيلين ممكن تاخد مع الفود. Intravenous administration of penicillin G is preferred to the intramuscular route because of irritation and local pain from an intramuscular injection of larger doses. Highly protein-bound penicillins and nafacillin generally achieve lower free drug concentration in serum than less protein-bound penicillin اللي هو for example penicillin G or ampicillin. About the distribution, كل البنسلين widely distributed in the body fluids and tissues with a few exceptions. كل البنسلين's polar molecules بالتالي intracellular concentration are well below those found in extracellular fluid لأنها كلها polar يعني هما water soluble فكلهم فبالتالي الكونسنتريشن بتاعهم الانتراسيلولر أقل من الاكستراسيلولر فلويدز. بنزاسين and procaine penicillins are formulated to delay absorption يعني إننا نوعين من البنسلين طورهم سموهم بنزاسين بنسلين والتاني بروكين بنسلينز ديل بيقللوا لما صمموهم بيحصل decrease في الابزوربشن بتاعهم بالديلي لأنه بيحصل prolonged blood and tissue concentration. Single intramuscular injection of 1.2 million unit of benzene penicillin maintain a serum level above 0.02 microgram per milliliter for 10 days, sufficient to treat beta hemolytic streptococcal infections. After 3 weeks, level still exceed 0.003 microgram per milliliter, which is enough to prevent most beta hemolytic streptococcal infection. 600,000 unit dose of procaine penicillin yield peak concentration of 1 to 2 microgram per milliliter and clinically useful concentration for 12 to 24 hours after a single intramuscular injection. Penicillins rapidly excreted by the kidney كلهم بيحصل لهم excretion by kidney, small amount excreted by other routes. A tubular secretion account for about 90% من renal excretion while glomerular filtration account for the remainder. A normal half-life للبنسلين G هي 30 minutes. في renal failure may be as long as 10 hours يعني ممكن بعد ذاك نحتاج لدوز adjustment في الناس اللي عندهم renal failure. Ampicillin and extended spectrum penicillin are secreted more slowly than penicillin G and have half-life of 1 hour. For penicillins that are cleared by the kidney, the dose must be adjusted according to renal functions. Nafacillin cleared by biliary secretion, oxacillin and dicloxacillin and cloxacillin كلهم elimination بتاعهم by both the kidney and biliary secretion and no dose adjustment required for these drug in patient with a renal failure. ليه؟ لأنه بيحصل لهم excretion بالكدني وبالبايليري فما بنحتاج إن نعمل dose adjustment. طيب السايد effects of البنسلينز أول حاجة ممكن تعمل لنا hyper sensitivity reaction can cause diarrhea, nephritis, neurotoxicity and hematologic toxicities. الجروب الثاني من البيتا لاكتام antibiotics اللي هم السيفالوسبورين and سيفامايسينز. والسيفالوسبورينز هم عبارة عن بيتا لاكتام antibiotics closely related both structure and functional للبنسلينز. عندهم the same mode of action of البنسلين
and they are affected by the same resistance mechanism. بنقسمهم بعد ذاك ل first generation, second generation, third generation, and fourth and fifth generation اعتمادا على their bacterial susceptibility and resistant to beta-lactamase enzyme. طيب عندنا first generation cephalosporin بإكزامبل لهم سيفازولين, سيفادروكسيل, سيفاليكسين and cefapyrin, cefridine. They are very active against gram-positive cocci such as الستريبتوكوكاي and الستافيلوكوكاي. بالتالي الإيكولاي والكليبسييلا نيمونيا والبروتيس ميرابيلس are often كلهم sensitive للفيرست جنريشن cephalosporins. طيب الفارماكوكاينيتيك والدوز بتاعت الفيرست جنريشن. أول حاجة الأورال سيفاليكسين is the oral first generation agent. After an oral dose of 500 mg من السيفاليكسين البيك level are 15 to 20 microgram per milliliter. Urine concentration is usually very high, فبالتالي ممكن تستخدم for the treatment of ال UTI. الاكسكريشن بتاع السيفاليكسين by glomerular filtration and tubular secretion into the urine. فبالتالي أي drug block tubular secretion زي البروبانسيد بيزيد له السيرم ليفل substantial of السيفاليكسين. طيب البارنترال first generation زي السيفازولين ده only first generation used parenterally still in use. After intravenous infusion of 1 gram من السيفازولين peak level is approximately 185 microgram per milliliter. والusual intravenous dose of السيفازولين for an adult is 0.5 to 2 gram intravenously every 8 hours. Cefazolin can be administered intramuscularly. والexcretion بتاع السيفازولين via the kidney and a dose adjustment must be made for impaired renal function patients. طيب ال first generation clinical use oral drugs may be used for a treatment of a UTI والستافيلوكوكال أو الستريبتوكوكال infections including cellulitis or soft tissue abscesses. Cefazolin penetrates well into most tissues وهو drug of choice للsurgical prophylaxis and for many streptococcal and staphylococcal infection requiring intravenous therapy. Second generation cephalosporins زي السيفاكلور والسيفوريكزيم والسيفابروزيل والسيفورانايد ديل كلهم structurally related cephomycins, cefoxetine and cefotitans. ديل الاكتيفيتي بتاعتهم against الانايروبيك بكتيريا. فديل second generation cephalosporin اللي هم السيفاكلور, سيفوريكزيم, سيفابروزيل, سيفرونايد والستراكشر related cephomycins زي السيفوكزيتين والسيفوتيتان. ديل كلهم against الانايروبيك بكتيريا. This is a heterogeneous group with individual differences في الاكتيفيتي والفارماكاينيتيك and التوكسيسيتي. هو جروب يعني في الاستراكشر بتاعتهم مختلفات لكن عندهم difference في heterogeneous group لكن الاختلاف في الفارماكاينيتيك والتوكسيسيتي. عموما second generation cephalosporin relatively active against organism inhibited by first generation بالإضافة ل they have extended gram-negative coverage. Klebsiella species, including those resistant to first generation cephalosporin, are sensitive. Cephorexim, cefaclor are active against Haemophilus influenzae, but not against Serratia or Bacteroides fragilis. In contrast, cefoxetine and cefotitan are active against Bacteroides fragilis and some Serratia strains, but less active against Haemophilus influenzae. The second generation pharmacokinetic and dose oral cephorexim axetil is the most commonly used oral cephalosporin, not predictably active against penicillin non-susceptible pneumococci, while parenteral second generation after 1 gram intravenous infusion السيرم level بتاعهم بيكون 75 to 125 microgram per milliliter for most second generation cephalosporins. Intramuscular administration of second generation is painful and should be avoided. There are differences في half life بتاعتهم, في differences في protein binding والinterval between the doses
all second generation are renally cleared and require dose adjustment for renal failure patients. Second generation cephalosporin oral are active against Betalactamase, reducing Haemophilus influenzae or Moraxella catarrhalis, and have been used primarily to treat sinusitis, otitis, and lower respiratory tract infections. Because of their activity against anaerobes, including many Bifragilis strains, cefoxitin and cefotetan can be used to treat mixed anaerobic infections such as peritonitis, diverticulitis, pelvic inflammatory diseases. Cefuroxime is used to treat community-acquired pneumonia. Third generation cephalosporin includes cefoperazone, cefotaxime, ceftazidime, ceftriaxone اللي هو ما يعرف حاليا تجاريا باسم السامكسون، سيفيكزيم، سيفوبودوكزيم بروكزاتيل، دي كلها موجودة في الصيدليات حاليا. Antimicrobial activity compared with second generation have extended gram-negative coverage and some are able to cross the blood-brain barrier. يعني third generation اختلافهم انهم الكفرج بتاعهم اكبر للجرام نيجاتيف، بالاضافه لانه في بعض منهم ممكن يقطعوا البلد برين barrier. May be active against Citrobacter, Serratia marcinis, and Rovidinica. They are also active against beta-lactamase by reducing strains of Haemophilus and Neisseria. Ceftazidime is the only agent with useful against Pseudomonas aeruginosa. Third generation cephalosporin clinically used to treat wide variety of serious infection caused by organisms that are resistant to most other drugs. Strains expressing extended spectrum beta-lactamases, however, are not susceptible. Third generation cephalosporin should be avoided in treatment of Enterobacter infections because of emergence of a resistance. Ceftriaxone and cefotaxime are approved for a treatment of meningitis, including meningitis caused by pneumococci, meningitis caused by meningococci, meningitis caused by Haemophilus influenzae, and susceptible enteric gram-negative roots, but not by LL monocytogenes. Fourth generation cephalosporin, cefibime, the only available fourth generation cephalosporin. It is more resistant to hydrolysis by chromosomal beta-lactamase enzyme, those produced by the Enterobacter. Cefibime عنده good activity against Pseudomonas aeruginosa, Enterobacteriaceae, Penicillin susceptible Staph aureus, and اللي هو Streptococcal pneumonia. It is highly active against Haemophilus and Neisseria species. It penetrates well into cerebrospinal fluid. Cephalosporins active against methicillin resistant ستافيلوكوكاي. والجروب الخامس اللي بنقول عليه الفيرست جنريشن او بنسميه cephalosporin against methicillin resistant Staph aureus. Beta-lactam antibiotics activity against methicillin resistant staphylococci are currently under development. Ceftaroline vozamil هو برودرج of the active metabolite بتاعه اللي هو ceftaroline ده اللي هو under development لكن nowadays used. As side effects ممكن يحصل allergic manifestations. Patients who have anaphylactic response to penicillin shouldn't receive cephalosporin. فأي patient عنده هو sensitive للبنسلين ما بنقدر نديه السيفالوسبورين لأنه ممكن تحصل له sensitivity من السيفالوسبورين. Other antibiotics, other cell wall inhibitors اللي هو الكاربينيمز synthetic antibiotic differ في الستراكشر بتاعته من البنسلينز. Carbapenems are a class of highly effective antibiotic agents commonly used for the treatment of severe or high-risk bacterial infections. This class of antibiotics, carbapenem, usually reserved for multi-drug resistant bacterial infections.
imipenem and meropenem are the only drug of this group currently available. Side effects can cause seizures, diarrhea, nausea and vomiting, rashes, transient inhibition of liver transaminases, thrombocytosis and eosinophilia. أنا بعد ذاك الجلايكوبيبتايد antibiotics اللي هو الفانكومايسين هو عبارة عن antibiotic isolated من البكتيريوم now known as Amyloidosis orientalis. It is active primarily against gram-positive bacteria due to its large molecular weight and lack of penetration through a gram-negative cell membrane. يعني هو active بس against gram-positive bacteria. The intravenous products of vancomycin is water soluble and stable for 14 days in the refrigerator following reconstitution. يعني بعد ما نحله ممكن يقعد for 14 days في الريفريجريتر. Vancomycin inhibits cell wall synthesis. Vancomycin is bactericidal for gram-positive bacteria. Most pathogenic staphylococci, including those producing beta-lactamase and those resistant to nafacillin and methicillin, are killed by vancomycin. Vancomycin also kills الستافيلوكوكاي. طيب عندنا الجروب اللي بعده اللي هو البيتا لاكتاميز inhibitors such as clavulanic acid, sulbactam. They contain beta lactam ring but by themselves do not have significant antibacterial activity. It can be used in combination with other bactericidal drugs such as penicillin or cephalosporin. فهم بيعملوا شنو؟ بيعملوا inhibition للإنزيم لكن ما كان kill البكتيريا. لما يعملوا inhibition للإنزيم بعد ذاك البنسلينز واللي هو السيفالوسبورين هم اللي بيعملوا بعد ذاك kill للبكتيريا. clavulanic acid, sulbactam, tazobactam and avibactam دي examples للبيتا لاكتاميز inhibitors. عندنا المونوباكتامز ديل عبارة عن monocyclic and synthetic beta lactam antibiotic. The beta lactam ring هنا is not fused to another ring in contrast to most other beta lactams. يعني لما نجي نقارن monopactams بالother اللي هو other beta lactam antibiotics هنلقى إنه هنا beta lactam ring not fused. Monopactam are effective against gram-negative bacteria. Penicillin allergic patient can tolerate المونوباكتام أو الازيترينيام without reactions. يعني ممكن نديها للناس اللي عندهم sensitivity تجاه البنسلين أو السيفالوسبورينز. Side effects can cause stomach discomfort, diarrhea, nausea, vomiting, dizziness, headache, bowel vision, and injection site reactions. Thank you very much for your attention.